Vas-y, vas-y. Putain, baisse-toi vite, parce qu'il arrive le mec. C'est bon. Ah, c'est reprise. Il arrive à droite. J'arrive. Vas-y, viens avec moi. Juste on se décale là. Merci. Regarde, on va là-bas, juste là-bas. Bien joué. C'est bon. Je sais pas si c'est un rebond quoi. Médic bleu.
Bien joué. Normalement t'as pris avec le chapeau d'air hein.